Office Chinese 在办公室，在办公室。公司，在美国公司上班，在美国公司上班。公司的电话号码，电话号码 telephone number， 公司的电话号码。保险公司，政府公司，私立公司。加班，加班，每天加班，每天 every day。同事，同事，老同事，同事的帮助，同事的帮助。Different words for the salary, 工钱，工资 and there are more. 薪水，薪金，待遇 You can use any of these to say salary, wages. And now comes a personal question. 你的工资是多少钱？你的工资是多少钱？发工资 to issue, to give salaries. 发工资。你的公司什么时候发工资？你的公司什么时候发工资？入职，入职，入职。入职薪金，入职薪金，入职工资。我可以入职工资吗？我可以入职工资吗？扣除，扣除。老板扣我的工资，老板扣我的工资。To learn more Chinese, keep watching my channel.